Kardom don maletum apor milong thu sin eli pini puthot bang thulo sin non malo miltum lang namlo putang de social media long asona lam ki do pikhangya border long le lam ki tamho ma Aron alam pen tamho lahai alam ya se tum chiruk bok khangya aseli tum thekpon long ji kidam tangar ni sitame Aron alam pen pedang an chehili sailo sinili pudam mang la loi litum karbi tang te karbi po bang donai Aron alam pen abang ke litum pathe pon peden ji jong si tum Aron alam pen jong si tum alam paklang lo la pen mate politics sitame Aron alam pen jong si litum pathulo lo tang te la ke litum karbi ang long ke litum khai ma se hino dak pole tum khai ma se wir plung po athe tum ke khai ang bong se tum ke ron chi thur thur po sikidam tang ni same tum thek ponong lo la bang solam la se al sap ni lia video sitame paklang ponji ang litum la sitame lang pon munit tu nanti pakai serai tu bang kita kinang sot malang itu nang pulau la soalaman cetul bir dia tasam tiap pusi langi ini kan nang pulau sini lipini ya hok lo kidon Kristen sakit hia kiding pas padat kecil lo pastor tuan atau nak daga lang tu ma ham hang tu pik atau kita heke ni kita punya kurusat tersebut masih nili la soalang bang nili lang itu kan serupa je lo nili konan ni la som kaning gidam adu ya hoi partik khai kita nili ahok kolam bang nili dak ipudam di pulam cewek konan ni si kita konan ni si stop bang khai long oh kami mau bisa nih nama sama bang si guys macam terang ini kata nang cipi dan teman asinale tum la hini a video sitame thek ponong lo la isia bangke ilitum kidam tangar ni rong care car clear hood RIP ke tok dona puthak lo asihala bang so lama puthak sitame penang an penilo lam klang lo penang an social media long chington chingthi pen cheng lo kar bi hian ang bong ron chi thur tun nang ma pa analam sitame hatak ke klang same to lo comment along sitame tom mane ron chi thur plu ji thak thak analam klang lo halada ka chington ka chingthi pen cheng lo asihala bang so por host tame alang li sitame amina kechok che chichini si akela chichini si dia cho hang namlo rong asar tum lo ठीक ला पुसन ठाक ठाक से आपको नॉन से तमे प्लान थुली लो लाबंग के क्रिश्चियन तुम हन के क्रोय सोंग तुम हन की पुआलाम पेना जो क्रिश्चियन धर्म हन के क्रोय आराध हन की पूजे लांग तुम के अचेते लांग सी का पजुन जुन पेन लाबंग सो आन से का पचो हन आन से पचो पालाम पेन लाबंग सो लाम पेना जो पेना आन सोशल मीडिया लोंग जे थैंग हुलो लापेन के पेना तुम के की पुता के पुसी तुम समी दोलो समी अलांग li समी पिनी अकेले जे थेक लोंग से सोशल मीडिया लोंग वांग समी ना मत वांग सी kedam tangar ni ke kapre ka tum pen jok si paklang pon lo se tami non bang ka mena pen ma si wang si alang li rada to theng no pachini lo la pen dia cho hang lo la si non mang ke li tum thek ponong lo la bahini tum se tami alang li tum rada theng no dia cho hang en lo tang de non ke rada tum ke kopi lo ke claim nang ji ke rada tum ke claim pon nang ji bang ke la hen lo non ke li tum ke kadia di ili tum ke pu dhorom tum non ili tum ke kadia seli tum lang namlo blodang te akethen nai ke kopiloma blodang te ajara dhoromong le do sitame litum kadia hen lo ke thenai ilitum kadia jong sidolo blodang te litum khai sitame messenger asa ke chok che kalang litum sitame chichini lo lapen dia chohang lo lahin sitame pupu sitame la social media long sitame la pena jok ilitum rada tumang same tum ning che thap edet pen ilitum dia bang si dia nang po bahenia phan sitame athe munit ke chok che ke dovek lo itum lang namlo blodang te munit potuman ke no one is perfect de majok sitame tum ke perfect kali ke chok lim kali anutten sitame akhelet ke dovek pose ilitum abang ke chidia seroi nang po la pen khai koson se ke messenger mahala bang se ilitum matha nang po athe nona por ke ilitum ke karbi hian ron ka chithura por kali lo tum karbi hian ka chelangon e ka che sor sara por kali lo karbi hian ang bong pen ilitum Aron alam pen ron thama ka che dan ja por kali lo non ke ilitum ke asap sowe da khai chiki bi sibe da khai apose ilitum ke non ke eklai vet ki do pen si ajara son sitame ka pachun nang ja por lo kalib lo tang te ilitum khai bang ke sungkrung po pini ilitum ko pia hian se ka che song po ma lo tang te pini ilitum hempre ka pharman itum hala sitame sia ka che song mo la pe sor lo tum han ke rai kom lapen ke kacharlia hin education hin non ke artificial intelligence adin posi ko puson se litum adet education hin kacharli hin ga prang dun thekjima
ลาเป็นเกลาปุซอนสิเปรกจัมสอนทันกูรู้เห็นปนนกับเปรกเห็นสิตามีลิตุมเกนนเกกัจเจปติโดนเจปอลลิตุมปิญญาเนียสิตามีอารอนอาลัมเบนเสียซับสเวระไคสตามีอารอนอาลัมเบนไคยังบงสีกัจเจลังมันกัจเจซอร์สตาร์กัจเจมอร์สตาร์ลาเป็นเกรอนกัจเจทัวริยังอันดุกบโลดังเตลิตุมเกจิงทูรุนเทคเทโลเก่งสังอาโซตุมซีลิตุมพันเกลาปุซอนโลดังเตนังดงทิปอเทลิตุมังบงนี่สีกาเวเป็นจอกเกดัมจังอานีตุมIndependence Day Summit hek ponong lo hala sami ko mat penuma ke jok lotang te lakel tum British sa tumari deng pen ke jok ko pia pose British andar ningkan tharo hinian donang ko loblang te lakel tum karbi tum son thak di bharot ades tami recho so ke dopik pena jok ning isi ka we pena jok se hala bang so hot lapu pen lapu nang archut don lo hala so British sa tum sitami inut pen inu da recho long archut dam se ron pa che tholo hek la puson thak se non le tum karbi tum mang bong se tami ning awe lodang te litum phansami nang chuta tum dupigi ye la ke thoi so karbi la ke long karbi je la ke hong hari la ke christian pu la ke aron gemi pu ile tumang bong jong sila pu son dolop lodang ke bang ke ang bong nang ke che yok don ke sum selo la han lo dona tu asine lipini ninje da moelo asili tum ke mang ke la han lo hem prek la pen kacharli hen la pen development la pen ke unemployment problem di pinya ni etum sakuri ka we tum sami dupik lang etum kacharli ke do tum pu non jada tum pu non etum choklem dona thai we arling atu la hai ahian si tami duka song nei piglang la sineli chi hek pen pinina le tom anno la pan se lam jai pon chop karo